Баршалықтарыңыз сәлем, сіздермен біргімен Эндерсон, және де сіздер бүгін біз сіздермен бірге жаң артылған Майнкрафты жалғастыратын боламыз. Бұрынғы бөлімде біз сіздермен бірге осындай күшті мықты супер үйді құрастырдық, және де бүгін достармен сіздермен бірге шахтада жүретін боламыз, және де шахтың ішінде алмаз табуға тырысатын боламыз. Лайкыңызды басып кетіңіздер, арнамызды тіркеліп кетіңіздер, көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға, ал біз өзіміздің видеомызға кеттік. Жарайды достар, давайте қазір біз енді өзіміздің видеомызға көшейік. Мына жақта бізде криперлер бар екен, сақ болу керек, атамен үйінді жар жіберсе қазір тоже онша емес, біреу уже ана жақта екеуі жүр екен, және де о біреуі уже маған мән беріп қалыпты екен достар. Так, сақ болу керек, қазір уже келатыр екен бұның біреуі, және де давайте қазір біз шай қазып бастайық. Ал так, мә саған, опа, ой тек жарылып кетпеші тек бауырым, ойбай жарылып кетпе. Так, мә саған, все болды. В общем, кстати, видео басталмас бұрын, хотел уже басталып кетті, лайкыңызды басып кетіңіздер, және біздің арнамызды тіркеліп кетіңіздер. Көп көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға достар. В общем, тағы да көп көп рахмет. Итак достар, в общем-то кеттік, ал шахтаға дайындалып бастайық. Яғни маған шахтаға бару үшін маңызды маңызды заттардың барлығын мен ішке салып қоюым керекпін. Яғни давайте қазір біз барлық маңызды заттарды салып қояйық. Мысалы осы барлық заттардың бәрін салып қояйын, және де қазір мен потихоньку очередьпен не керек екенін таңдап қояйық. Маған енді әрине железный кирка керек, каменный кирка, және сонымен қатар щит, и сосын достар факел керек. Факелден бұрын сосын содан кейін маған каменный топор, деревянная лопата, және де аздап енді булыжник керек болу керек сияқты. Так, тағы да кстати мен заттарым қайда, мына жерде заттар жүретін еді вроде. Так, қайда осы заттарым барлығы? Кстати, мына жерде еще, е-мая, мына жительдің звуктары маған нервыма тиіп жатыр десек те, ну қатты тиіп жатыр да, құлаққа тиіп жатыр короче мынаның звуктары, и ыңғайсыз. Сол үшін білмеймін, енді үйден тезеді барып келіп жатыр достар. Итак, давайте қазір біз факел жасап болайық. Так, факел жасап болдық, және де так, қандай тағы да блоктар біздерге қажет? Енді әзірге пока блоктар енді қажет емес, оны қазір дебат етіп алармыз. Давайте қазір біз шахта тауып көрейік. Мына жақтарда шахта бар ма екен? Так, жоқ екен, шахта мына жақтарда көрінбейді екен. Жарайды, ойбай, мына жақтарда крипер жүр мүмкін, сол үшін сақ болайық достар. Ойбай, пау жүр екен ол мына жақтарда. База жоқ, маған мына жақта жабысып қалған қалай еді. Жарайды ал, опа, мына шахта емес па? Так, мына шахта походу біздерде простой шахта сияқты болып көрінеді. Кстати, тағы да басқа, маған тамақ керек екен ғой. Кстати, иә, мен тамақтарым алып кетуді ұмытып кетіппін ғой. Примерно осы шахтада мен так сундугыма салып қойдым ба екен? Вообще мен сундугымда көп заттар кетіп қалған сияқты. Е, мен қайдан ана заттар барлығы? Осында ма? Е, вроде как бы тамақ толтырғандай сияқты болып еді ғой. Қайдан зат, қайдан тамақтың барлығы? Е-мая, базар жоқ. Тамақтың барлығы кетіп қалған сияқты, походу бәрін жеп қойдым ба, мен есек қойдым. Базар жоқ достар, вроде бы тамақта жүрген сияқты еді, но барлығын қайда зыттырып жүрдім, мен вообще түсінбедім. Жарайды ал, походу мына заттардың барлығы менде жоғалып жатыр ма, бірдеме осы потихоньку потихоньку барлығы жайлап жайлап. Енді жақсы, ал жарайды, и что, зомбинің етін дейсің, енді не істейсің, енді одан басқа не жеуге болады енді? Және давайте кеттік, ал аздап енді ағаш табу етпей ақ қояйын. Шахты іздейік, мына крипер жарылып кетпесін, артынан қуып келе жатыр ғой әлі де. Аха, анау не біздерде бір квадратный болып тұрған. Опана, о мына жақта кстати еще біздерде аралар бар екен. Бірақ та давайте қазір мен мына жақтардан, ойбай, тағы да екіншісі бар екен еще мына аралардың. Азап қой добавить етіп алайық, хотя қой добавить етіп келгенде оны бірақ пісірту керек та, е-мая, пісіру керек екен оны. Ладно, ала берейік бәрібір. Опа, нешеуі шықты екен, нормально нормально. Давайте қазір достар добыча жасай берейік. Шахта келеді, е-мая, шахта іздеуім керекпін. Мына жақта шахта іздеу қиын сияқты менің ойымша. Плюс при этом уже тамақта да біте береді қайта қайта. Иә, голд біздерде енді қатты болады ғой енді мына жақтарда. Сосын ағаштарда ұп бұзын, скелетте жүру мүмкін ішінде арасында. Сақ болу керек абайлап. И сол. Так, опа, каньон керек еді бізге достар. Каньон таба алмай жүрмін қайта қайта. Іздейін десең каньон жоқ мына жақтарда. Так, так, так. Ладно, или қазір давайте қазір мен пока тапқанға шейін паузаға қоя тұрайын. Сосын тауып болғаннан кейін қайтып жалғастыратын боламыз видеомызды. Ал кеттік. Так достар, жайлап уже түнде батып жатыр екен. Мына жақтарда мен бір каньонды тауып алдым. Опа, бұл каньон біздерде осы жақта, және де давайте кеттік ал, осы каньонға барып көрейік ал. Так, вроде каньон, ойбай, нормальный сияқты. Так, лавасы бар, ал лава бар жерде көбінесе алмаздар жүреді. Енді менің конечно целім сол, алмаз тауып алу. Көрейік ал енді алмаз жүретін бар деп үміттенемін ал достар. Алмаз табылатын шығармын, себебі алмаз біздерге реально қазір керек болып тұр. Ойбай, мына белый шерсть қоя берейік дейсің да, ема дейсің, бәрібір дейсің оны. Белый, ойбай, жүр ғой, пауықтар жүр ғой. Қасқа, давай да факел, мынандай баяғы қойып қояйын. Так, келесің ба, че там? Келесің ба? Все, болды мә саған. Солай дедідар. Так, бізде негізі пайда жеті факел екен ғой. Ема неге мен нағып жүрмін мына жақтарда. Опа, но не проход біздерде. Хоба, хоба достар, походу мен бір күшті күшті проход табылған сияқтымын. Ема достар, че за шахта мынау біздерде? Базар жоқ, мен мына жақтарда күшті күшті шахта алдым ғой.
Так, ё-моё, хотя алмаз тап пасамды мұндай шақты табалғаным, а, яшынымде. Ема күшті-күшті мощно-мощно достарым, на шақтың ішінде негіз байды күшті-күшті еді выживать етігі бат. Опа, мәсаған. Келесің ба? Мәсаған, болды. Так, окей. Ал жүрік көрек алмын аяқтарда. Так, глобасты эндерменнің көзіне қарап қалма. Ема, күмде достарым, осындай шақтын айт, комментарий раскөтіңіздер. Ема, мына шақтан қарандар не деген әдемі, мына шақты, емай, мына яқы факелдер қолып қой егенде. Қаранға кен слишком. Ема, просто мынан қарандар, достар. Что за әдемі, әдемі, мынан қарандар, мұндай еще нелер бар, гүлдер бар. Еще, ема, қанша мына яқтыр моптыр жүр. Магмовы куптыры бар, жетет негізі, по идее, әдемі негізі мына яқ. Бірақ та енді жүргенде мынан үстіне, ну, төменіне түсу үшін опасен сияқты, я себебі, походу, қазір персонажын өлтіріп сөйтіп сияқты. А, или битва арқылы сейкші, я, мұнай ақта баркен өтсетін жолдары. Кеттік ал. Еман, арнай шақты ол жо, шақты, подводная шақты, да? Я, негіз по идее, обновление шынымде бар. Давайте кеттік төменге түсіп көреміз, да, или түсіп, блин, чіз түсіп, дым жылайын, негізі. Железы, темірлер толып тұр, да? А, гүлдер де жетет. Алмаз бар меген? Алмаз по идее, жүру керек сияқты, мұндай жерлерді примерно. Қараңғы да еще слишком, ёмай, бір ярко оқып қойсам да сол четі, свет перметр особо. Майк освещение максимум не ко... максимум оқып қойсаң да солай. Ладно, көрейік ал төменге түсіп. Так, немен жүрейін. Ема, чё за глиналар нуар, чё за гүлдер. Айбой. Тек скелет атқылмасын, а? Зомбилар жүре берс. О, ататыр қасқа біреу. Қаяқты ататқымды білесін еще бар, ғой. Қайс. Күш мен шүптен көрмей алар, по идее. Қаяқтан ататыр? Опа. Мынан алып кетейік, кстати. Цветущий азалия дейтіндерді. Мына шөптерін алып кету керек. О, чё за, чё за. Чё за мощный-мощный нәрселер. Так, так, давай, алып алайық. Светящийся лозы, а ягоды дейді. Давайте алып алайық, достар. О, қасқан оның жүр ғой, омай. Эй, палуан. Дейді ма? Китая. Жүрме артыма. Так, мынан алып кетейік. Жүр қолмаған, қасқа артынан жүгіріп. Оп. Опа, кир. Ой, бай. Йо-майо, жар жібердің ғой бәрін. Скелет не істеп жатсың? Қанша скелеттер жүр мына аяқтарда. Айбой, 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 айбой. Достар, қаншасы сияқты, қаншасы сияқты мына аяқтардан. Йо-майо, қой, қапқараңғыда ема жүрген апасет екен шынымызде. Айбой, ана аяқтарда сол криперлер жатыр, мына аяқтарда сол моптар жатыр. Йо-майо, мына аяқта сол біреу жарылып жатыр. Йо, не істеп жатыр, ема қасқа. Крипер жатыр мына аяқта. Қайсы жарыл, жарыл, жарыл. Все хорош. Зомби жүрген жоқ па? Бля, құтапаштай маленький зомбилар жүрмесін, ал солар апасен тұрған. Опа, жүр ғой аяқта. Қайсы маған шақта керек болып тұр. Мына шөптердің арасын мен табылмайды сияқтым. Ема, жетеді көріңіздер, достар. Артыма жетеді, ема, қуып кетті мынаның бәрі. Қой тұста кетті. Опа, мынаяқ жарық екен. Ее, мынаяқта қарандаш. Әдемі да? Просто мына шөптер ғана көп өтті, мен білмеймін мен қаяққа түсіп қалғанымды. Әдемі шақты екен негізі, бірақ та алмасты таба алмай жатырмын енді әрине мына аяқтан. Іні ары әлі келе тұр артынан, йо-майо, қалмайды нарың енді. О, редстоун. Алмас емес, білген алмас деп ойлап қалды ма ананы. Жалко-жалко, иә. Давай редстоунды бой етейік онда. Азап редстоунды бой ететін болармын. Так, қанша редстоуны пүл шықты. Медная руда. Так. Окей. Мына аяқтарда жоқ па ештеңе? Мына аяқтарда скелетін звуктар шығып жатыр. Ой, тастар, керек емес маған бұл. Е, қызық екен бар ғой. Қызық шақты, достар. Е, мына түсіп кеткен қалай етті. Опа, опа, золото. Золото добавить еттім, әйтеуір. Негізі маған лазурит керек еді. И сосын алмаз, конечно же, достар. Алмаз добавить етсем тіпті керемет. Опа, мынаның төменгі жағы түсі не болады екен? А, ана банан жер екен ғой. Так, мына яққа ше, мына яқта бізде не бар екен? Опа, мына яқта бізде бір торы шахта бар екен ғой. Йо, о, алмас таптым, базар жоқ. Все, все, достар, алмас таптық. Е-бой, достар, алмаз добывать еді. Все, алмас таптық, достар, все. Алмаз получен, алмаз комплект. Көріңізді, достар. Просто қарандар. Все, бір алмаз. Все, добавить это он. Не схватил лям, келесі будем добавить это барын, деп. Мы просто на карамез ходим. Деп. На... Ой, бай. На шахтаны. Брак. И шахтаны до того лук, и он их шниде, и алмазы до того лук. Месан. Месан. Картоп, ты прикинь.
Так. Аха, лазуритті да добавити толайк. Негіз куб жүрмейміз на шахтада, себебі... Все-таки более опасен шахты ой, наконец-то, мне кто-то караутсен. А, это еще кутилит, джол да варкин, да? Йо, мне халай гурмия лайт, да? О, на гнэнгуль да давай злой, тут мне еще, кстати, достар. А на нэнгуль да давай, тут кшты согуль. О, та добрый алмаз. О, алмаз рчидит гене. Так, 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 алмаз, минека. Оба. Жирген жоқ па, криперлерин. Палвандарин, тисінде. Так, эй! Эй-хей-хей, дейсін. Е, маған аяқты да жетеді ген, егізіне қыбылай аралтсаң. Аха. Так. Хоба. Ой-бай! Моптар жүген жоқ па? Тамақ жеу олай қазып. Қысқа. Ойбай, кетро, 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 брю. Ойбай! Айбай! Айбай! Меса. На, щит керек, на, щит керек, тек строго щит пенжерес, нормен. Капец, там ақшы олайырк, үш қапы қалып, ой, өлтіртісі болды, жамен бат, жамен бат ал. Давай, толтыр, толтырыл, қапы. Тездет. Кетро тағы бірі. Плейт. Блин. Все, болды, минус. Так, не варкан яқты енді. Вроде бұл азиат тұр кету ерек уже тездетіп. Уже по идее қарадық шақтың барлын зерттеп. Әдемі, жақсы, күшті, базар жоқ. Нормально, болад. Тек енді, конечно, ана осы күшінде нән, осы нән гүлді алу керек енді маған. Сол нән гүл маған аптыр. О, қасқа мұна келді ма? Келші, палуанчик. Қайс. Мәсан. Все, болды. Дополнительно опыт жинап алдық. Кеткенді шығайық тездетіп мынаяқтан. Кету керек, кету керек, қасқа, но мынаяқты жүре берді де сол қаппенді толтыр. Қаппенді түсіре бересінде өліп қаласың, друг персонажың өліп қалуы мүмкін, емайы. Апасен бар ол, сол үшін аяқтар. Той, қайық тағы бір жүр ол аяқты. Все, болды құлады. Блок маха дейтін керек маған. Көтерлет мұн енді, жәлі-жәлі көтерлет саған. Мына гүлді алу ойын дейінім, емой, алып ұздырмады оны. Күшті гүлі оны. О, мына гүлді алу ойын дейін. Э, лан, потом алар енді. Көтерлі керек тездетіп. Өппес ұнаймын, дұрыс көтерлігізді бетті, қайтады шауа беріп барға. Хух-хух-хух, тамақшылайық, тамақшылайық, тез-тез-тез. Опа, пополнение ват молды енді жәліп-жәліп. Так, давай-давай-давай-давай. Давай-давай. Хоба-хоба-хоба-хоба-хоба-хоба. Все, болды, кеттік. Кеттік, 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 болды. Фух, ё-май, еще таңды атуатыр екен, достар. Кеттік тезіп, емізге барайық, ё-майыр. Страшно, но енді дейсін. Кей жоқ, негізі, кей жоқ шайқас боп көтті, енді онаяқты жүре беріп. Ай, бөй, так. Онаяқты біздің еміз, примерно. Қызық шақты екен, достар. Лайк дейм бі, дейсін. Так, онаяқты, примерно, еміз. Кеттік саяққа барайық. Йо-майо, капец, немен шайқасын, прям шайқас бұл көтті отазы тұрған. Таптың бай әйімді, кеттік үйімізге барайық. Мына зомби кетті қалды ма, бармай әлі? Пайды деспаун дейтін бұл өт, болатын еді мобтарда. Я, деспаун бұл көтті оны мобтада. Жәл, бұлар бірақ оны кеттік, бұрау кетті қалды олмап. Жақсы достар, енді сіздерен бола мен Эндерсон. Егер сіздерге болып, ене сәрине лайк етіңіз, басып көтіңіздер, ардамыз тіркеліп көтіңіздер, көп-көп рахмет. Келесі бөлімізді тағы да не істейік, комментарды жасып көтіңіздер. Ал жарайды енді сіздермен бола мен Эндерсон. Сау болыңыздар. Бәу!